Tata ki te 90 ngā rā ki te pōti kāwanatanga, ā, kei te pakari haere te whakataetae mō ngā tūru Māori. Kua tohua e te Pāti Māori tōna kaiwhakataetae mō te Tai Tonga. Ko May Reedy Taare te wahine, kua roa nei ia e mahi ana ki te ao pāpāho. Engari hei tā Eruera Rerekura, he mahi nui kei mua i te uri o Porourangi me Tahupōtiki. Koia te kanohi hou mō te Pāti Māori. Engari ehara ia i te tauhou ki ngā mahi tōrangapū. Koia te kaitono i te tau 2002 mō Reipa i te rohe whānui o Te Waiariki. I tēnei tau, e whakataetae ana ia mō te Pāti Māori, ā, hei tāna, ka nui te tautoko mōna. We've had that endorsement not just from the Te Tai Tonga candidate who came, the Te Tai Tonga office that came through today, but also from Sir Mark Solomon and from Paul Morgan. I mean, these are big movers and shakers down in Ngāi Tahu and they have pledged their support. Ā, he tere ia ki te mihi atu ki tōna whakapapa nō Te Waipounamu. Today I stand here and I want to remind everyone that I am actually the mokopuna of Ngāi Tahu and Ngāti Porou. Engari mō tēnei kaitono mō te taitonga, kāre kau ia i te awangawanga. I'm feeling really confident about the campaign overall. We need the party vote in the Greens to get back into Parliament, so that is the main vote that I am campaigning for. If people feel that I am their best representative, then it's great to have the electorate vote. MMP elections, it's the party vote which determines who will be government, and I know that Metiria is working hard as co-leader of her party to secure as much party vote as possible. It's fair to say I'm in the same boat as well. I'll be working as hard as I can to secure as much party vote as I can. Heoi, ehara tēnei uri nō Porourangi rāua ko Tahupōtiki i te matekiri mō tana rohe pōti, hei tāna, kei a ia ngā rauemi. It is a big electorate and it's going to be a huge challenge, but we have a really powerful group already set up in Christchurch and I think you've seen today what kind of support we can rally here in Wellington. Nā te māramatanga me te aroha e. Tūtira mai ngā rōpū whakataetae mō te taitonga, he pakanga nui kei te haere. Iruere Rerekura, Te Karere.